لو رأيتم ما أعطاها ربها أو ما Бир къазаватдан гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гиши гёрген, чабып айлана, яшы айрылып къалгъан. Бу эрин излей туруп, неме, яшын унутуп къалгъан. Эри гелмейми экен къазаватдан, сав гелгенми экен. Яшы бир вакъти тас болуп, яшы да излей бала анасын, баласын бу бала ана да излей. Бир вакъти арадан яшын гёргенде, барып тас этип, гьали баламдан магъа пайда ёкъ деп тургъанда, муну гёрюп, къысып, къучакълап, оьбюп йибере. Пайхаммар алайгьиссалам асгьаблар гёрюп тургъан, къарай гелип: «Гёремисиз, шо къатын шо рагьму, нечик рагьмулудур баласына», — деп айта. «Шогъар яманлыкъ гелсе, сюеми?» — деп айта. «Сюймей». Шону йимик Аллагь да оьзю яратгъан къулларына яманлыкъ гелсе сюймей. Отгъа тюшсе сюймей, яманлыкъ гелсе сюймей. Шо яманлыкъдан кимлер къутгъара? Элчи пайхаммарлар, алимлер, Къуран булан амал этген заманда шолар бизин асыры дин ёлуна тюшгенде, олар жагьаннемни отундан къутгъара. Имансыз, ла илагьа иллаллагьсыз ахырат ёкъ чу. Динсиз, инанса, нечик де бир адам жагьаннемге гирип чыкъса, намаз къылмаса да, да тете болар. Гирер женнетге къачан сонг, яллай. А намаз да къылып, дин этсе, о жагьаннемде ялламай. Дин асил къылыкълар, зулму ёкъ динде. Ата-анагъа ёкъ, динде къардаш гетмей, къурдаш гетмей, бусурман гишиге оьлтюр деп айтмай, ур деп айтмай, къыйна деп айтмай, малны чыгъарып ал деп айтмай. Бакъсана, дин дослукъгъа чакъыра. Дин аз болгъанда зулму кёп бола, дин кёп болгъанда рагьму кёп бола. Аллагь оьзю де рагьму эте. Халкълар рагьмулу болгъанда, «الراحمون يرحمهم الرحمن», рагьмулугъа мен рагьму этемен дей Аллагь, кёкден рагьмусун тюшюре. Оьтер Къуран рагьмат, Расулуллагь пайхаммар, «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Мен сени рагьмат учун тюгюл йибермегенмен деп айтгъан. О саялы бизин пайхаммар бизге къаргъанмагъан деп айтгъан. Кёп зулму этеген, бусурманлагъа зулму этеген болгъанда, капирлер шо заманда къаргъагъан, гьали билей, бусурман халкъгъа Аллагь къаргъамагъан къавумуна. Алдынгъы пайхаммарлар нече бир де сув алдыргъан, ел булан гьалак этдирген, билей де. Бизин пайхаммар рагьмат учун йиберген аламгъа. О саялы рагьмат. О саялы алимлер де рагьмулу болуп бир-биревге, дос болуп, бирев яманлыкъ этген буса, гечип къояр, дагъы ёл этме деп айтып, бирев булан дос болуп, Къуранны яйсагъыз, динни яйсагъыз, сиз 70 йыл яшасагъыз да, барып ахыратны алдында табажакъсыз 70 000 йыл ибадат этгендей. 70 000 йыл яшамадым мен. Олай 70 000 йыл олтуруп Аллагьгъа къуллукъ этгендей савап табажакъ. Шолай бола. Алимлер илмусу булан амал этмеге гьаракат. Тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Муъминлер, алимлени сююнюгюз. Аллагь къыямат гюн сорай деп айта. Сен бир алимни дос тутмадынгмы? Алим булан къурдаш болмадынгмы? Аллагь, жагьаннемге барма тарыкъмы кёп яманлары да, яман яны авур болгъан заманда. Алимни ожагъында сама яшамадынгмы? Болмадынг, къурдашыны къурдашы сама болмадынгмы деп айта. Неге? Къурдашыны къурдашы болгъан буса, Аллагь шо алим гьюрметин сен гечдинг, гече деп айта. Гюнагьны. Шолай алимлер булан аралыкъ тутуп, не зат ярай, не зат гьалал, не зат Аллагь сюе, не зат пайхаммарны ёлудур. Яраймы деди, алимлер булан бир болуп, дос болуп, динге де кёмек этсегиз, жагьиллер де алимлерден артыкъ даража булан чыкъма бола. Имам айтгъанда, гьали бир жагьил гиши, пайхаммарны гьадиси бар: «نضر الله وجه امرئ مسلم بلغ عني ما سمع». Аллагь нурлу этсин ол муъминни бетин къыямат гюн менден эшитген затны халкъгъа етишдирген деп айтгъан. А бир де гьадисде бар: «حشره الله في زمرة العلماء». Алимлени жамаатыны ичинде жыяжакъ шону, жагьил буса да, къыямат гюн деп бир де гьадисде бар. Имамдан эшитген затны, яда бир Баймуратдан, яда бир Ибрагьимден, бир Абдурагьмандан, алимлерден эшитген бир яхшы затны бир 40 ерде етишдирсе деп айта, 40 ожакъгъа барып гьадисни айтса, шо жагьил гиши, али, шо затны айтгъан, яда 40 жума, бугюн бир жума гьадисни, бирдагъы жума бир гьадисни айта, агьлусуна, бирдагъы уьйде яшларына жыйып, шулай айтды имам деп. Шулай 40 ерден 40 гьадисни етишдирсе, 40 ерге, не де бир ерге 40 гюн. Шо гиши къыямат гюн, мунда гюн алимлени табуна жыя деп айта. Табу насип тюгюл. Жагьиллер къыямат гюн алимлер. Алимлеге ону уллу гьюрмет бола. Аллагь тавфикъ берсин. Шолай гечип къояйыкъ.